Vizita Amu Papa mai Timor-Leste, labele sai de'it grasa ba ema balun, depois sai fali dezgrasa ba demokrasia. Kinta-feira, loron 15 fulan Agostu, tinan 2024, Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres Lamuka, hato'o asuntu ne'e ba jornalista iha sala biblioteka PDHJ Caicoli, Dili. Nia parte apresia ba esforsu ema hotu nian, Estadu no uma Kreda Katólika, hamutuk hodi prepara simu Amu Papa mai Timor-Leste, maibé ko'alia kona-ba direitu umanu, Amu Papa mós kaer ukun hanesan Papa. Amu Papa ida ne'ebé nunka toba dukur atu defende direitu umanus, Amu Papa ida ne'ebé halo intervensaun igreja nian, atu defende ba ema sira ne'ebé sai vítima ba abuzu seksuál, ema sira ne'ebé sai vítima ba diskriminasaun, la'ós husi ema seluk de'it, diskriminasaun mós husi igreja rasik, nia sai hanesan provedór asesór. Entaun Papa Francisco nia prezensa Timor-Leste tenke sai grasa ba ema hotu, ba sarani hotu, no mós ba demokrasia katak, Amu Papa nia vizita ne'e labele sai de'it grasa ba ema balun, depois sai fali dezgrasa ba demokrasia Timor-Leste. Tuir nia, preparasaun hotu ne'ebé halo hodi simu Amu Papa mai Timor-Leste, Estadu labele limita sidadaun sira-nia direitu konstitusionál, direitu atu hato'o kompetisaun, direitu atu halo manifestasaun, tanba ne'e direitu konstitusionál. No Estadu labele bandu fali ema atu halo kompetisaun, labele halo manifestasaun, ida-ne'e la'ós ona Estadu demokrátiku, tanba Estadu demokrátiku ne'e atu garantia sidadaun sira hotu. Apresiasaun ba esforsu ema hotu nian, Estadu, uma Kreda Katólika, atu hamutuk prepara hodi simu vizita Amu Papa Francisco nian mai Dili. Provedór Direitus Umanus hatete katak, em termos de direitos humanos, bele dehan Amu Papa ida-ne'e, Amu Papa ida ne'ebé ke depois nia kuandu kaer ukun hanesan Papa, Amu Papa ida ne'ebé ke nunka toba dukur atu defende direitus umanus. Nia Amu Papa ida ne'ebé ke halo intervensaun igreja ninian atu defende ema sira ne'ebé ke sai vítima ba abuzu seksuál, ema sira ne'ebé ke sai vítima ba pedofilia, ema sira ne'ebé ke sai vítima ba diskriminasaun, la'ós husi ema seluk de'it, diskriminasaun husi igreja rasik, nia sai protetór, defensór. Entaun, nia prezensa iha Timor ne'e tenke sai grasa ba ita hotu, ba povu, ba sarani, i mós ba ita-nia demokrasia. Entaun, atu hatete katak Amu Papa nia vizita ne'e labele sai de'it grasa ba ema balun, i sai fali dezgrasa ba ita-nia demokrasia. Entaun, atu hatete, ne'e atu hatete saida? Atu hatete katak preparativu saida de'it mak atu halo hasoru Amu Papa ne'e, labele lori atu Estadu limita sidadaun sira-nia direitu konstitusionál, direitu atu hato'o petisaun, direitu atu halo manifestasaun, ne'e direitu konstitusionál. Saida mak Estadu tenke halo maka garante katak kualkér atividade espresaun, atu liuhusi manifestasaun, liuhusi petisaun, la perturba Amu Papa nia vizita. Ne'e Estadu nia devér. Estadu la'ós atu bá bandu fali dehan labele halo petisaun, labele halo manifestasaun, lae. Ne'e la'ós Estadu demokrátiku. Estadu demokrátiku ne'e garante sidadaun sira-nia. Tanba ne'e, iha operasaun, ou kooperasaun entre militár ho polísia, informalmente mós ko'alia ho komandante sira dehan, di'ak, maibé kuandu dehan bandu ema labele lori bandeira Papua, labele lori bandeira Palestina, ne'e violasaun kontra direitus umanus. Ba Provedór Direitus Umanus nian apresia esforsu sira-ne'e hotu. Importante mak esforsu sira-ne'e la tenke sakrifika povu nia direitus umanus de espresaun, ema nia hanoin, Amu Papa ida-ne'e, Amu Papa ba ema hotu. Amu Papa ida ne'ebé ke la halo diskriminasaun ba ema ho LGBTIQ+. Amu Papa ne'ebé ke la halo diskriminasaun ba ema sira ne'ebé ke eskomungadu ka divorsiadu. Amu Papa ida ne'ebé ke la halo diskriminasaun ba ema ho defisiénsia. Amu Papa ida ne'ebé ke la halo diskriminasaun ba ema imigrante. Nia sempre hatete katak ita moris iha mundu ne'e imigrante. Tanba ne'e mak ita tenke respeita imigrante sira. Entaun, Amu Papa nia prezensa ne'e fó inspirasaun ba ita atu kontinua luta atu defende valór direitus umanus ne'e. Ita labele aproveita vizita Amu Papa nian atu viola fali ema nia direitus. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.